Häerzlech wëllkomm, léif Leit, fir eng nei Emissioun E Bléck op Europa. Mir starten en neit Joer. Mir si voller Äifer, mir si voller Leidenschaft, fir erëm eng Kéier, wéi gesot, doranner ze goen an déi Aufgaben, déi eis do erwaarden. Wann ech soe mir, dann ass dat, da profitéieren ech dës Woch vun der Geleegenheet, hei um Plateau ze begréissen, meng Kolleegin d'Viviane Reding. Ech mengen, d'Viviane Reding kennt Der alleguerten duerch seng laangjäreg Erfahrung, seng laangjäreg Aarbecht op den ënnerschiddlechste Positiounen an den ënnerschiddlechste Mandater, awer ëmmer, soen ech elo mol, u vorderster Front, soe mer, fir eppes ze bewegen. A wa mer doriwwer elo schwätzen, dann ass et am Fong eng Fro, déi d'Leit regelméisseg eis stellen, Dir sidd zu 751, wat kann en Eenzelen, an dann och nach en Eenzelen aus engem klenge Land, wat kann deen eigentlech do bewegen an deem groussen Haus? An doriwwer wëlle mer haut diskutéieren. Merci, Viviane, dass de matméchs. Vläicht nach just virausgeschéckt, Mir soen de Leit dann och, well ech gesot hunn, mir fänken en neit Joer un, da soe mer de Leit och vill Gléck am neie Joer, eng gutt Gesondheet an alles, wat Der Iech esou wënscht, fir an dat neit Joer eranzekommen. Jo, ech mengen, d'Gesondheet ass ëmmer wichteg. Wann een déi huet, da geet de Rescht mat. Mee et gëtt en interessant Joer. Et gëtt eent mat ville Problemer. Dofir gëtt et awer och eent mat ville Problemer, déi ze léise sinn. An do si mer scho bei eisem Sujet, well mär si jo gewielt als Deputéierten, net fir schéi Rieden ze halen, mee fir Problemer an de Grëff ze huelen an déi dann och ze léisen. An do kréien ech och ëmmer gefrot, Mee jo, Aus engem klenge Land, eent vu 750, wéi mécht een dat dann? Huet een dann iwwerhaapt do eng Méiglechkeet fir anzewierken? An da gesinn ech dann ee wéi de Georges Bach, deen ass jo spezialiséiert haaptsächlech, awer net nëmmen, am Transport. Mee ech kennen net esou vill dervu wéi hee, mee ech weess awer, datt heen maassgeblech dru bedeelegt war, souguer de Motor war, fir an deem engen oder an deem aneren Domaine do derfir ze suergen, datt Europa nei Regele kritt huet. Georges, wéi hues de dat gemaach a wat sinn déi Regelen? Et sinn eigentlech Regele wou den Transport, d'Mobilitéit ass eppes, wat jo haut net méi ewechzedenken ass, dat ass en Deel vun eiser grousser Fräiheet, soen ech elo emol, awer dat muss geregelt sinn, well mir sinn direkt am Grenziwwerschreidenden, mir sinn direkt an, heiansdo schonn an der grousser Welt. An do gëtt Europa sech da Regelen. An déi Regelen, déi, de Problem ass, datt se ëmmer ënnerschiddlech ugewannt ginn. An do ass just Lëtzebuerg predestinéiert eigentlech fir, fir eng grouss Aufgab fir e Rôle ze spillen. A wann een dann am Transport aktiv ass, als eenzelen Deputéierten, als Lëtzebuerger, da kann een do awierken, andeem datt ee versicht déi Regelen esou onkomplizéiert fir d'Entreprisen, awer och am soziale Sënn esou staark sozial wéi méiglech fir déi Beschäftegt aus deem Secteur ze gestalten. An dat ass eng interessant Aufgab. An do huet een och an engem eenzelnen Ausschuss am Fong Net op der Stier stoen, du bass elo ee klenge Lëtzebuerger, sëff du elo mol roueg, elo kommen déi aus deene groussen Delegatiounen. Mee do ass een ee vu 50, soen ech elo mol. Do zielt just d'Leidenschaft, do zielt seng Dossiere kennen, well dat ass eppes, do muss ech soen, do si verschidde Leit schwaach op der Broscht, déi gär vill schwätzen, awer hiren Dossier net kennen. An dann natierlech gutt Argumenter hunn, an déi sammele mer eis dann och ëmmer bei deenen eenzelnen Acteuren, fir ze soen, ma hei passt awer op op dëst, oh kuckt, dat dote wär awer virdeelhaft an esou virun. Also dat heescht, dat ass eng ganz interessant Aufgab. Mee du hues där Beispiller sécher awer och ganz vill. Ech mengen, am internationalen Handel oder an der Rechtsstaatlechkeet do, dat sinn net esou meng Domäner, muss ech éierlech soen. Den internationalen Handel, du kanns dech jo nach drun erënneren, wéi d'Leit zu Lëtzebuerg op d'Strooss gaange sinn a protestéiert hunn géint den TTIP haaptsächlech, jo, well mer iwwer den Dësch gezu ginn a well mer eis Iddien, eis Liewensmëttelsécherheet. Eis Standarde verkafen, bradéieren huet et geheescht. Voilà, kanns dech nach erënneren. Maja, do hu mer nogelauschtert an do war ee vun den Dossieren, wou ech, well ech war jo laang Zäit responsabel fir d'Justiz an Europa, wou ech mech dann haaptsächlech drëm bekëmmert huet, an dat war d'Kritik, déi gemaach ginn ass, wann do Problemer ze léise sinn am internationalen Handel zwëschent engem Stat an enger Entreprise, da gëtt dat geléist duerch eng privat Justiz. Do ginn dann entweder Entrepreneuren oder Affekoten beoptraagt, Tracht fir deier Sue vun deen engen an deen aneren. Jee, d'Leit hu gesot, dat kann et dach net. net ginn, eng privat Justiz. Mir mussen, wa mer esou Fäll hunn, fir datt et riit zougeet, brauche mer eng öffentlech Justiz. Mer brauchen ernimmte Riichter, déi dat als hiren Job maachen. Mir brauchen eng Cour d'appel, fir datt een an Appel ka goen an. Transparenz, dat hätt. Eent bei d'anert. Jo, dat gëtt awer näischt, hunn ech gesot kritt. Bon, ech hu mech dohinner gesat, ech hu meng Fieder geholl an ech hunn esou en Text geschriwwen. Der lange Rede kurzer Sinn, Deen Text ass iwwerholl gi vun der Kommissioun, déi huet dat erweidert an elo gëtt an déi éischt Accorden, déi international Accorden, Singapur, mat, Mercosur wahrscheinlech och elo, jo, iwwerall gëtt elo déi, dat neit Geriicht, dat ëffentlecht Geriicht agebaut, fir datt mer vun deene private Geriichtbarkeeten ewechkommen. Also e klenge Lëtzebuerger mat sengem Bläistëft an engem wäisse Blat, et einfach opgeschriwwen. D'Zäit war räif dervun. Ech hunn Alliéierter misse siche goen, déi hunn ech och fonnt. Se hunn alleguere verstanen, datt dat do géif Problemer léisen. Bah, et ass net esou einfach dat ze maachen, mä et léist Problemer. An ech war virun e puer Deeg war ech an Amerika, do gëtt och dodriwwer well diskutéiert. Also eng Iddi, déi am Kapp vun engem Lëtzebuerger gebuer gouf, déi elo zu engem weltwäite Standard gëtt. E Beispill, ee vu Interessant fir villen. d'Leit, fir ze gesinn awer, wéi gesot, deen, dee klenge Lëtzebuerger, ee vu villen, datt een awer eppes ka bewierken. Perséinlech hunn ech och ee ganz, well s de elo sees vu Beispiller, perséinlech hunn ech och eng ganz gutt Erfahrung gemaach, dat sinn d'Passagéierrechter, eppes wat och all Mënsch ganz staark interesséiert. Wa mer, wa mer soe Passagéierrechter, denke mer un d'Loftfaart, ganz kloer, mee mir hunn der op der Eisebunn, mir hunn der bei internationale Busreesen a mir hunn der bei internationale Schëffsreesen. Dat ass vläicht manner bekannt, mee grad esou wichteg. An do, meng duerch, well ech do Rapporteur war bei der, bei der Loftfaart, muss ech soen, hunn ech eng immens Erfahrung gesammelt. Dat ass, datt, datt s de unerkannt bass als Eenzelnen, awer och als klenge Lëtzebuerger, well mir dat Europa jo am Fong am Alldag erliewen. Mir, eis, eis Jugend studéiert iwwert d'Grenzen, eis, mir schaffen iwwert d'Grenzen, et kommen der all Dag esou vill bei eis. Mir hunn 100 Nationalitéite bei eis, déi, déi sech all Dag do zesummendinn. An dat gëtt och dann hei geschätzt, well Eng wann. Kredibilitéit Eng kriss de dann, Kredibilitéit, jo. wou s de, an dass de och vun, vun eppes schwätz, wou s de eppes kenns, wat s de och als, als Erfahrung erlieft hues. An een, deen hei aus engem grousse Land kënnt, soen ech elo mol, an deen net just aus enger Grenzregioun ass, deen aus der Mëtt, dee, deen huet dat Gefill net. Deen ass, deen ass entweder aus Däitschland, en ass aus Polen, en ass aus Frankräich, mee en ass aus der Mëtt, e kennt eventuell seng Circonscriptioun. An dat huet mer och do ganz vill gehollef, well mir si jo och duerch eis, duerch eis Cargolux, soen ech elo mol, am internationale Geschäft täteg. A fir do och mat, mat eiser, mat eiser Compagnie, mat eiser Luxair an esou viru, fir do Passagéierrechter auszehandelen mat deenen eenzelnen Acteuren, all déi Reguléierungsbehörden, alles dat, fir déi ze kontaktéieren, fir déi ze gesinn. Also dat do, och do kriss de, jo, du hues Afloss, du kanns wierklech eppes do beweegen an dat fannen ech Du ëmmer hues erëm et ganz fäerdeg staark. bruecht, hein, well déi Passagéierrechter, déi sinn elo Rechter, déi kënnen elo ageklot gi vun de Leit. De Problem ass, datt mer nach net fäerdeg sinn, datt de Conseil sech nach net ausgeschwat huet. Mee mir hunn eng, eng, eng Meenung als Parlament a mir waarden op eise Verhandlungspartner, de Conseil, déi nach ëmmer Problemer hunn mat där berühmter Gibraltar-Fro. Mee do komme mer dann zesummen an da verhandele mer dat aus. An wat och wichteg ass, datt mer all déi Jurisprudenze vun der Europäescher Cour, datt mer déi mat an eisen Rapport afléisse gelooss hunn an datt dat am Fong dann an Zukunft och Recht, Recht gëtt. A Rechts, Rechtsprechung, Rechts ass jo och ee vun dengen Domäner. An déi, déi, dat wat ech elo beschriwwen hunn, dat, déi, dat, dat ass dir jo och schonn oft, an och am Roaming, ech denken elo un de Roaming, dat ass jo och, Dat hues du och do hautno erlieft fir. Jo, mä de Roaming, dat ass jo gutt gaangen. Dat hunn d'Leit jo dëse Summer gemierkt gehat, datt dat elo an der Rei ass. Mä do ass nach ee Problem dobäi, an dat ass, wou d'Leit net verstinn, wéini datt se am Roaming sinn a wéini datt se en internationalen Uruff maachen, well déi si jo net regléiert. An do hu mer da gesot als Parlament, jo, do musse mer eng Léisung fannen. Ween huet d'Léisung fonnt? Deen, deen de Roaming gemaach huet, awer dës Kéier als Deputéierten. Fir d'éischt hunn ech emol eng mëndlech Ufro un d'Kommissioun gemaach. Déi ass vun 160 Kollegen am Parlament. Ënnerschriwwe ginn. Vun alle Parteien. Ech hu misse mat deene schwätzen, ech hu se missen iwwerzeegen an se hu gesot, jo dat doen ass eng gutt Iddi, dat maache mer. Dat heescht fir d'éischt eng ëffentlech, eng mëndlech Ufro un d'Kommissioun vun 160 Deputéierten aus alle Länner, aus alle politesche Parteien ënnerschriwwen. Dono ass dat en Amendement ginn an deem neie Gesetz iwwert d'Regelung vum Telekomsmoart. Dat, an deen Amendement ass mat enger iwwerwältegender Majoritéit hei am Parlament ofgestëmmt ginn. An elo läit déi Positioun vun dem Parlament um Dësch. D'Ministere sinn nach guer net derfir. D'Kommissioun huet eis Haltung iwwerholl, soudatt do kënnt eppes derbäi eraus. Nees eng Kéier eng e Beispill vun der Kredibilitéit vun engem Lëtzebuerger, fir eppes an d'Hand ze huelen. An da muss een natierlech ëmmer immens vill Alliéierter fannen, well ech mengen, et kann een am Ufank stoen, mee zum Schluss steet een net. Zum Schluss sinn der vill, déi do stinn. An dat ass och eng Stäerkt vun eis als Lëtzebuerger, soen ech elo mol. Engersäits déi Villsproochegkeet, dat muss een einfach esou soen. Dat heescht, mir kënnen eng Partie Sproochen, déi eis hëllefen, net an den offizielle Reuniounen, wou grouss Iwwersetzer do sinn a grouss, mee an den, an de klenge perséinleche Gespréicher ass et, ass et ganz interessant, wann ee ka mat deem an deem senger Sprooch schwätzen, verhandelen. An awer och esou e bëssen, wéi ech gesot hunn, d'Positioun Lëtzebuerg, datt mir dat Gefill hunn, jo, mir, mir, mir liewen dat Europa. An do spillen déi Kontakter, déi mer eis schonn an eise viregte Rollen och doheem an ugëeegnet hunn, déi spillen do schonn eng ganz grouss Roll. Dat hunn ech, dat hunn ech perséinlech och aus, aus Erfahrung hei kann ech dat behaapten. Jo, an dann kënnt eppes derbäi eraus, wat jo ganz komesch ass. Ech mengen, dee klenge Lëtzebuerger, wat stelle mer duer? An am Fong geholl, duerch esou Saache wéi déi do, boxe mir jo an enger Kategorie, déi guer net eis ass. Well wa mer kucken, wat mer. Mir spillen an der éischter Liga a mir sinn eng Kreesmannschaft. Ongeféier esou. Mee et ass, also ech mengen, et ass interessant fir eis Leit zu Lëtzebuerg, fir ze wëssen, e Lëtzebuerger, dee sech Erfahrung a Respektabilitéit ugëeegent huet, dee ka wierklech Saache bewierken an dat grousst Schëff do vun Europa an eng gewëss Bunn dreiwen. An deen huet eng Influenz, déi wäit iwwert d'Gréisst vun eisem Land ewech geet. Dat ass eng flott Konklusioun, e flott Schlusswuert zu eiser Diskussioun, Wat kann e Lëtzebuerger beweegen an deem groussen Haus hei? An, jo, wéi gesot, villmools Merci, Viviane, fir däi Matmaachen un där Diskussioun hei. Merci Iech doheem fir d'Nokucken. Wéi ëmmer ass d'Zäit eis erëm fortgelaf. Mir hätten nach vill Sujeten, nach vill Beispiller kënnen huelen. Mee wéi gesot, fir ëmmer, wéi ëmmer ass d'Zäit eis fortgelaf. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken. Bis déi nächst Woch.